Jonga, yeah, have you noticed izangoma ezikhoyo? Izangoma ezikhoyo zi-cute. Ziphuma kwi-relationship. Who knew uba sizawuba ne-crush kwizangoma? Jonga, bendine-crush kwesinye isangoma naqoba manje umvizithele ugirl. Thinking uba amathambo azangixelela the moment ndingene egeyithini. Uba nalo ubambo lakho lungena. Amathambo athetha ikaka. Jonga, and izangoma ezikhoyo ziyayithanda i-English. Uthi uyoconsulta pha balahla ithambo athi pa. Bathi abaphansi. When you don't take anything serious. Everything is a joke to you. Jonga, izangoma zigcwele indawo yonke kumntana endimdibena ku-Facebook. Ndambamba nge-inbox nathi hi wathi hey. Nathi unjani, nathi right njani wena, nathi right now. Jonga, yasuka i-conversation ku-Facebook yaya ku-WhatsApp. Athi hi wathi hey. Yasuka i-conversation ku-WhatsApp yaya kwi-banking app. Dasend imali. Ugel use-Cape Town ndise-East London. Dasend imali, andisend imali ye-flight. Ndisend imali ye-bus. Intercape. Utravelisha 14 hours. Because le yam yahanjelwa. Le yam ufuna kutravelisha 14 hours. Nanti tourist destination. Jonga, kawuzofikelwa intombazana for the first time umjita. Wenza izinto ongaqhelanga uzenza. Like you Google ingredients. Uzawupheka. You know, you buying things ongaqhelanga uzithenga. Like when you know ongaqhelanga uzenza, but like uhlamba. Yabo like kawuzahanjelwa intombazana for the first time. Jonga, wafika umntana I-catered kugirl ndabenzela yonke into. Saye ebhedini. Xa sifika ebhedini ndathi foreplay. Kumnandi bra. Athi foreplay, sesebhizi nge-foreplay ebhedini yam. Ugirl wandityhala. Jonga, ndavuka edustini erumini yam. Ndiphakama ndithi yela intoni? Yele kakakazi nathi ebhedini. Ndithi intoni uthi uthi siya ndihamba ndedwa. Ndihamba nezihlwele. Ndithi intoni uthi uthi siya abavumi. Jonga, that time ipipi iqine straight. Ndithi thetha nabo. Baqenge uthi siya abavumi. Jonga, the whole night in the busy. Whole night in yacenga. Ndithi jonga thetha nabo uthi abavumi. Yenda ye-kitchen ndobamba i-salt. Yana salt igraf. Ndabamba na salt ndayilahla iroom yonke. Lahla iroom yonke. Xa ulahla xa uthakatha kufuneka ukuthi uthukane. Jonga, lahla i-salt iroom yonke ndithi tag. Your cock blockers, tag your cock blockers. And the gagas are petting. Jonga, naqoba tag indiyalwa. Ndalighting pepper, ndabeka condom. Ndalighta nathi oyini. Yadubula impepho qwa. Yatshisa ipipi nathi yey. Nansi le gagas are petting. Najonga lo mntana athi abike yo sound ebendi-expectile le. Amjonga lo mntana athi yabona apha asoze ndiyiwine because apha andilwi namntu, ndilwa nemimoya. Hayi asoze ndiyiwine.